Kemudian فإن جاوز ذلك ارتقى إلى الثالثة. Nah, lamun inya limpat nang ini naik kepada nang katiga. Ya kah? Ya kah kada? فصار أغلب اللذات عليه لذة العلم والحكمة، لا سيما لذة معرفة الله تعالى ومعرفة صفاته وأفعاله. Apabila orang itu dibukakan hijab, lalu inya itu kelezatannya bukan lagi kelezatan nang minum lawan napa makan tadi, dan bukan lagi kelezatannya golabah tadi. Kan golabah tingkatan nang kedua. Ya kah? Artinya nang anu urusan makan, minum, kada tapi tapikir lagi. Urusan kawin, kada tapi tapikir lagi. Sudah nih. Nah, imbah itu pulang, nang asalnya tadi handak kada mau bakalah, ingga handak menang aja, ingga handak menang aja. Ampih jua nitu. Pabila sudah ampih nang dua ini, diganti Tuhan. Sempurna lezatnya kepada makrifat Allah aja lagi. Sempurna makrifat. Jadi kelezatan itu makrifat aja. Kada ada lagi handak menang, kada ada lagi. Kada ada lagi nang urusan makan pina baatur banar, kada ada lagi. Makrifat aja urusannya itu. Nah, ini kada tentu umur. Bisa aja umurnya anum, dapat sudah ini. Bisa aja umurnya tuha, balum lagi. Sebab itu Tuhan ampun urusan semuanya. Dan duduknya bukan di keturunan di sini. Lain jua. Itu ngarannya ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء. Jadi dari af'al naiknya sampai ke zat, turun pulang ke af'al. Jadi af'al ini startnya di af'al, finishnya pun, nah, itu tadi. Terjawab apa sudah? Bunyi di zat. Oh. Kada sing turunan lagi ke Rasulullah. Rasulullah kan sudah, apalagi nang lain ini kan suruh menurut. Nang paling nyaman af'al jua. Jadi kita ini jangan gila pangkat. Unda handak di zat. Lalu kena jikirnya zat, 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 zat. La ilaha illa zat, la ilaha illa zat. Jangan. Di af'al sini aja. Urang batanam banih di mana? Di bumi. Bumi itu napa? Sifat Tuhan kah? Ayo padahakan bumi sifat Tuhan. Urang balajaran di mana? Nang dibaca itu sifat Tuhan kah nang dibaca? Kitab kah? Kitab tu af'al. Jadi hadrat Allah Ta'ala nang nyata banar nini, nyaman banar, nang kada kawa baalih-alih lagi, ya di af'al sini sudah. Termasuk Nur Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Awwalu makhluk, pertama daripada af'al. Jadi Nur Muhammad tu af'al. Kalau sudah af'al itu artinya af'al baharu, berarti Nur Muhammad napa? Baharu jua. Di mana-mana madakan awwalu makhluk, awwalu makhluk, awwalu makhluk. Cuman pabila kita ingatakan Nur Muhammad, ngarannya jalan nur, ngarannya aja. Pabila kita ingatakan af'al, ngarannya jalan tauhid. Manusia jalan ini dibagi dua, ada jalan tauhid, ada jalan nur. Lamun jalan tauhid, asyhadu an la ilaha illallah. Wa jaman jalan nur, wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Kadua-duanya ini disuruh jua. Nang mana kita handak, nang mana kita handak. Wayah-wayah di tauhid, wayah-wayah di nur, wayah di nur. Tasalah aja. Bukti apa, pokoknya kada tasalah. Bisa aja kada tasalah. كان لك منها فاغفر اللهم، وما كان منها لخلقك فتحمله عني. Ya Allah, ulun mangaku dosa lawan pian banyak. Takabur, dosa lawan pian. Ujub, dosa lawan pian. Panyarikan, dosa lawan pian. Anu, kada kasih sayang, dosa lawan pian. Ulun banyak bisi dosa lawan pian. Dan banyak lagi dosa ulun lawan makhluk pian. Maka ya Allah, ulun mangaku dosa ulun nang lawan pian, ampuni. Dosa ulun nang lawan makhluk, pian aja nang manyandangakannya. Mun ulun kada kawa tasandang lagi. Kan ada doa di dalam Dalail kaya itu. Sikung pun ulama tidak ada nang kada akur, ijma atas doa itu tadi. Hah? Ya kah? Lalu kita ini misalnya bapadah, aku mangupat ikam nah. Aku mangupat ikam. Aku ada buruk sangka lawan ikam, minta ampun aku lawan ikam. Tidak ada maaf untuk Anda. Ujar si urang ini nih. Tidak ada maaf untuk Anda. Ya kah? Nah, mana, macam apa hukum Allah Ta'ala? Hukum Allah Ta'ala di akhirat kena, di akhiratnya kena beurusan. Ya kalo? Jadi si nang kada maampuni masuk surganya lambat. Sabab beurusan. Jadi kalu urang kada maampuni kasalahan urang nang minta ampun, tatap kada maampuni, baarti inya nitu handak lambat masuk surga. Sabuting. Nang kadua, inya itu kahada barakhlak sabagaimana akhlak Allah. Sabab Allah ini, "Wa inni laghaffarun liman taba." Siapa nang mau minta ampun, unda maampuninya. Kalu takhallaq bi akhlaqillah, siap. Siap. Sebelum ada dosa urang, siap untuk maampuni. Sebelum ada makhluk, termasuk dosa, Allah sudah bangaran Ghaffar. Maka itu. Nah, jadi dua-duanya nih, ya kah, dua-duanya urusannya nih tadi. Pak, inya kada maampuni, ya kah? Nah, lambat kena inya masuk neraka, masuk surga. Lalu Tuhan macam apa lawan nang minta ampun tadi? Ujar Tuhan, nyawa sudah malaksanakan tugas nyawa minta ampun. Unda nang maampuni nyawa. Sabab nang bisi kudrat untuk maampuni unda. Inya kada jua. Jadi nang ininya lambat masuk surga, nang minta ampun badahulu. Coba kita baca tafsir, apa ngarannya, apa itu, Qabilit Taubi, Syadidil Iqabi, Dzit Tauli, La ilaha illa huwa wa ilaihil masir, ilaihil masir. Ringkasnya, kita ini mau tidak mau mesti bagaul. Iya tuh, mah makan kita bagaul. Mah dimapa handak batatukar kita nang dimakan, minum, kawin, iya tuh. Balalajaran, guru lawan murid bagaul. Ya kalo, rumah sarongonan dalam hutan kada mungkin. Ya kalo, musti ada kawal nang di hutan jua. Sama tia lampau. Ya kada? Nah, jadi ini kada boleh tidak, nang ini musti ada dosa kamari, nini musti ada dosa kamari. Jadi, mbah macam apa lamun sudah nang kaya itu? Alangkah bagusnya siap sama-sama maampuni, walaupun urang kada maminta, siap maampuni. Karena takhalluq bi akhlaqillah. Nah, tuntung tah. Insya Allah inggan situ tuntung pambicaraannya. Nah, tinggal lagi nang kita parhatiakan tadi, alangkah beratnya bergaul makhluk. Kalau-kalau di antara makhluk ni, kalau-kalau, ya Allah, di antara makhluk ni ada nang sama sekali kada mau maampuni kita. Tak ada maaf untuk Anda. Nah, cuma disuruh tadi oleh Allah supaya jangankan urang baucap minta ampun, urang kada baucap siap diampuni. Apalagi hikmahnya di akhirat kadada baurusan. Coba lihat Guru Seman, mbahnya maajar macam-macam tu. Tuntung maajar, artinya nang maajar nang lain nang macam inilah. Ya kah, nang lalu basalaman kena tak, anggan sini ja lah kita, ampun maaf, jangan batuntutan di akhirat. Kan ingatakan akhlaknya Guru Seman itu. Anggan sini ja kita lah, ampun maaf lah, jangan batuntutan di akhirat. Sidin lu pina batunduk aja, arti batunduk tu manangis tu. Iya nang Guru Saman tu di akhir umurnya kada maajar lagi, kada saruan lagi, iya kada. Di rumah haja. Napa gawian di rumah? Baibadah nang sunat. Nangapa pahalanya? Pahalanya ini, ya Allah, bagi-bagiakan untuk kulawarga ulun, bagiakan gasan murid ulun, gasan jiran ulun, gasan guru ulun. Karna sidin mangaku lawan guru banyak jua kasalahan, lawan jiran mintu jua, lawan murid mintu jua, lawan siapa lagi tadi? Ini anu tadi, anu siapa tadi? kulawarga ngintu jua. Nah, itu. Sampai sidin bapander lawan aku nih, aku ai ngaran sudah nang kaini nah. Lah, ujar sidin, nang napa parasa nyawa? Mun kita nih baibadat, baibadat, minta lawan Tuhan pahalanya. Lalu sasudah minta pahala, minta pulang lawan Tuhan bagiakan gasan kulawarga, gasan tatangga, gasan murid. Akur kah kada kah nyawa? Suara sidin tak. Karena itu, kalau Guru Bangil, sidin di akhir umur itu, nang rajin banar di muntung sidin, aku ini doakan supaya diampuni Tuhan. Sabab aku ini banyak banar dosa, nang kaya itu aja sidin. Sampai ka parak mati. Nah. Tapi ada kalu bapikir minta ampun, tak ada kalu mangaku badosa lo minta ampun, ada kalu kah? Ada kalu? Nang dikasihi Tuhan siapa? Nang tawwabin, nang katuju minta ampun jua. Nah, itu nang dikasihi Tuhan. Nang wajib-wajib nitu kita nang tatinggal, mun sumbahyang ni alhamdulillah kada tatinggal, puasa bajakat, ya kah, kada tatinggal umpama, ya kah? Coba lawan uma lawan abah haja, ya kah? Nang tahu dosa kita lawan uma lawan abah, sidin nang tahu. Sabab nang marasa itu sidin. Jangan manyakiti hati uma dan abah. Jangan manyakiti badan abah dan uma. Iya toh. Mun badan sidin disakiti, kita tahu. Malihat sidin sakit. Lamun hati sidin sakit, kita tahu. Bisa aja sidin tatawa, padahal pikiran sidin sakit. Gara-gara kita, nah kan dosa lawan uma bapa. Tapi disuruh uma bapa pulang, apalagi di kitab Manyaraput tulisannya. Khususon di akhir zaman, orang nang bisi anak buah, sifatnya disuruh banar tasamuh lawan anak buahnya. Supaya kurang lebih lawan anak buah. Sabab apabila kita kada kurang lebih lawan anak buah, anak buah kita masuk neraka. Apakah kita senang anak kita masuk neraka gara-gara kita kada kurang lebih? Ataukah senang anak kita masuk neraka gara-gara kita mau bersifat kurang lebih? Arti kurang lebih di sini, jangan menuntut hak-hak kita terhadap anak buah. Kalau anak buah ada bisi kewajiban lawan kita, jangan tapi dituntut hak inya nitu. Mun dituntut banar hak inya nitu, kabaratan inya, lalu inya masuk neraka. Baarti kita itu baulah anak supaya masuk neraka. Lamun kita kurang lebih, baarti kita itu pertama kenal lawan Allah, ya kah? Kenal lawan Islam. Islam itu kan dinun samha, kurang lebih. Ya kah? Tasamuh. Nang kadua, anak kita menjadi urang surga. Demikian jua balaki babini. Kita sudah diketahuiakan bahwasanya si bini itu kunci surganya di tangan laki. Apabila lakinya ridho, maka bini itu masuk surga. Apabila lakinya kada ridho, bini itu masuk neraka. Terserah kita, mau memasukkan ke neraka kah bini kita, mau masukkan ke surga kita. Walhasil, kalau kita lihat-lihatlah Sayyid Amin Qutbi, hal ehwal sidin, pander sidin, di akhir zaman itu sangat terbatas sidin bergaul. Karena mengakui banyak dosa lawan nang macam-macam. Sangat terbatas bergaul di akhirnya itu. Karena memang kada sadar waktu bergaul itu, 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 itu. Kan mati lah. Mas sudah tuha sadar memang banyak. Di dalam pergaulan ini banyak kesalahan-kesalahan. Guru Husin Ali, lihat, di akhir umur. Kalau sudah memeriksa nang kaitu, memang lalu nasihat-nasihat di dalam kitab-kitab, aqlil min ma'rifatin nas. Fa inna takhallusa anhum syadid. Kurangilah bergaul, karena handak lulus daripada urusan bergaul itu sangat sulit. Nah, jadi samunyaan tadi ada jalan. Ada jalan semuanya. Ada urusan kita menyukuri nikmat ini, urusannya lawan Tuhan dosanya. Munnya kada nyukuri, lawan Tuhan dosanya. Nah, lamun lawan Tuhan, hati kita aja tak mengaku, "Ya Allah, ulun banyak dosa." Siap Tuhan mengampuni. Siap. Cita-cita kita aja sudah diterima Allah. Apalagi sampai gawian. Urang mambunuh 100 sudah, termasuk ada ulama dibunuhnya. Ya kan? Lalu minta petua, ada ya jalannya, ikam umpat ka situ, baalih kampung, baibadat situ. Menuju inya sampai di tangah jalan, mati, habis umurnya, masuk surga kada? Hanya cita-cita, karena dosanya lawan Allah. Iya toh? Iya toh? Tapi kalau misalnya manusia, kada, mesti berurusan, naik banding sebagainya. Nah, kan ngalih. Ngalih. Tapi ada jua pulang manusia, kada usah naik banding, kita baakur aja di buncu. Ada jua pang itu. Ada jua. Kalau dilihat hal-hal guru-guru kita nang tuha-tuha itulah, Guru Semen tah pabila aku nih handak balayar, sidin kada umpat, kirim salam lawan guru, anu, amun kawa tapandar, padahakan, julak, minta ai wiritan kalau ada. Enggak tuh ya, enggak, handak baamal aja lagi. Kanapa jadi handak baamal nang sunat? Coba, coba. Enggak, lawan murid tak. Basalaman lawan kita handak bulik malam Jumahat, ya Allah lah, maaf lah. Maaf lah. Lamun lawan nang mangaji khusus tak, nang kan sini aja lah, kita jangan batuntutan lagi di akhirat, ya kada, guru jangan aja lah. Kan kita pahami guru-guru kita nang sudah nang tua-tua tu kita pahami. Jangan batuntutan lagi di akhirat, nah, caranya. Iya kah? Artinya sama-sama lulus nilai surganya, kada ada berurusan, kada ada berurusan daripada bapanas kalau lawas pada dua. Ya, terutama kita laki bini, ya kah? Lawan uma di rumah, lawan ipar Marwa, ya kalo lah. Mesti aja pang ada nang tagawil kaitu di ini, ada kalo, ya kalo lah. Ini nah itu tadi tah. Artinya, ya terserahlah lawan kita masing-masing, mun sudah artinya tahu nang kaitu urusannya kalo itu. Atawa anak lawan anak, misalnya takurbut di rumah, ya kalo lah. Napa ngarannya teh nya? Basapupu. Ya kalo lah. Kita nih misalnya baruai baipar, ya maklum lah. Kananakan-kananakan sasalah nang tuhanya umpat tah. Ya kalo, maambilakan dada. Nah itu tah artinya. Nah itu tadi tah anunya. Matinya, ya itu tadi pang. Guru-guru tadi. Wah, kita ni sudah tahu guru-guru kita itu sudah meningkat umurnya, sudah artinya 60-an itu, anu, pina-pina handak nang aqlil min ma'rifatin nas. Kai nih guru Rasyid nih, mahadiri kalu waktu Said Amin terima tamu ulama-ulama jauh-jauh datangan, pian waktu itu hadir insyaallah ya kala. Batakun lawan Said Amin guru nitu di antara masalahnya bagaimana supaya selamat di zaman sekarang itu kah? Di antara pertanyaannya kai, dijawab sidin, sukut waluzumun buyu. Artinya banyak-banyak badiam aja sudah, termasuk maajar, kada kawa jua tak badiam. Dan jangan tapi bagaul lagi, kunci rumah sudah. Nang lawan ulun sidin baucap batambah kaya la ghair. Tidak ada jalan lain lagi, hanya ini. Nah. Tapi lamunnya sama sadar atas agama dan hukum, nang tasalah lawan Tuhan tadi, ya sudah, tuntung, diqadha. Nang tasalah lawan makhluk, baucap, "Aku salah lawan ikam, kada kawa diitung, aku siap maampuni," kan nyaman banar tah. Nyaman. Bah, daripada kawan kena lambat masuk surga bapanas, kita mintu jua. Apalagi kawan ni masuk neraka. Tugas kita ni membukakan neraka kah lawan ulang, membukakan surga kah? Ulang tuh. Kemudian, fa in jawaza dzalika irtaqa ila tsalitsah. Nah, lamun inya limpat nang ini, naik kepada nang katiga. Ya kah? Ya kata deh. Fasara aghlabul ladzati alaihi ladzatal ilmi wal hikmah. La siyama ladzatu ma'rifatillahi ta'ala wa ma'rifati sifati wa af'alih. Apabila orang itu dibukakan hijab, lalu inya itu keladzatannya bukan lagi keladzatan nang minum lawan napa makan tadi, dan bukan lagi keladzatannya golabah tadi. Kan golabah tingkatan nang kedua. Ya kan? Artinya nang anu urusan makan, minum, kada tapi tapikir lagi. Urusan kawin, kada tapi tapikir lagi. Sudah nih. Nah, ambah itu pulang, nang asalnya tadi handak kada mau bakalah, ingga handak menang aja, ingga handak menang aja. Ampih jua nitu. Pabila sudah ampih nang dua ini, diganti Tuhan. Sempurna ladzatnya kepada ma'rifat Allah aja lagi. Sempurna ma'rifat. Jadi keladzatan itu ma'rifat aja. Kadada lagi handak menang, kadada lagi. Kadada lagi nang urusan makan pina baatur banar, kadada lagi. Ma'rifat aja urusannya itu. Nah, ini kada tentu umur. Bisa aja umurnya anum, dapat sudah ini. Bisa aja umurnya tuha, balum lagi. Sebab itu Tuhan ampun urusan sebenarnya. Dan duduknya bukan di keturunan di sini. Lain jua. Itu ngarannya dzalika fadlullah yu'tihi man yasha. Nah, Nabi Yahya, wa atainal hukma sabiyya. Nabi Musa lagi umpat guring di rumah Fir'aun, lagi halus kada. Nah, itu. Nabi Ibrahim, ya kalo, lagi di dalam hutan. Dalam hutan kalo dilahirakan, ya kalo, ya kalo. Nah, nang sampai bapander lawan mamarina tah. Inni la uhibbul afilin, itu macam-macam, ya kah? Nah, itu. Lalu nyaman tu ma'rifat aja, nang nyaman tu ma'rifat aja. Ma'rifat Allah, maksudnya ma'rifat Allah, ma'rifat zat. Ma'rifat zat. Ini. Ma'rifat zat. Urang nang ma'rifat zat tu menurut pander urang nih. Pabila bapajam, masuk kepada zat tadi. Arti masuk itu ma'rifat kepada zat. Pabila babuncalak, nang dilihatnya asma. Jadi urang itu sudah ada ilmunya, bapajam ada ilmunya, babuncalak ada ilmunya. Sasuai pulang lawan sifatnya, urusan tadi makan minum lawan kawin tadi kada tapi tapikir lagi, handak bamenang-menang tadi memang hobinya sudah kadada. Amun urang mangalahakan, inya imung aja, inya kada katuju menang, dikalahkan urang kada katujunya. Hobinya ma'rifat, lalu bapajam ma'rifat, babuka ma'rifat, kaya apa hatinya imungnya. Lezatnya kan, urusannya kan lezat, jadi lezat banar hati urang itu tah. Nah, kelezatan hati urang inilah nang dihirii oleh si iblis. Iblis itu kada memberi kesempatan kepada urang nang dapat lezat hati, kecuali kelezatannya kalu bisa hilang lalu, kalu bisa kurang. Kada nyaman malihat urang lezat. Nyamannya. Tsumma la'atiyannahum min baini aydihim wa khalfihim wa an aymanihim wa la tajidu aktsarahum syakirin. Ya kan? Syakirin tadi supaya urang jangan nyaman lagi. Kan urang syukur tadi mandang nikmat, urang mandang nikmat lezat. Jadi diakalannya supaya hilang kelezat urang tu. Kalu kada hilang jua, macam apa caranya? Maksudnya lezat ma'rifat. Nang urang nyaman lawan Tuhan, inya kada katuju banar melihat urang nyaman lawan Tuhan itu. Tapi inya lawan Tuhan urang ini. Nah, itu maksud pabilanya ma'rifatillah, pabilanya Allah, zat maksudnya. Buktinya, wa ma'rifati sifatihi, mengenal sifat, kan lain pada zat. Ya kalo? Lain pada zat. Wa af'alihi, nah, lain pulang daripada sifat tadi, af'al. Nang paling nyata lawan saalaman af'al. Nyata banar. Sab nang dimakan, diminum, dipakai, nang mamakan, nang maminum, mamakainya pun af'al jua. Ini nang paling nyaman, paling nyaman. Matinya Ujar guru, waktu sidin malajari murid-murid sidin, anu, sasudah tauhidul dzat dilajari, tauhidus sifat asma dilajari, lalu af'al. Sasudah itu istikharah guru. Tuntung istikharah, nah, jar sidin, ikam si anu, asal tahu aja lawan zat tadi, asal tahu aja lawan sifat, tahu lawan asma. Duduknya muraqabah ikam di af'al. Lalu adabnya murid kada batakun napa-napa lagi, langsung duduk di af'al. Langsung duduk di af'al. Sudah. Langsung duduk di af'al. Ada di antaranya, tapi kada manyambat kampungnya, ngarannya, bin maginnya ada. Nang bapander lawan kawalnya, barapa lawasnya kita didudukakan sidin di kelas af'al aja. Mun aku ini sudah kawa aja di sifat. Baucap minta. Kawa aja. Hah? Hah? Minta. Talu hari limbah baucap lawan kawal, ampih mangaji lawan guru tadi. Karena pertama, berarti guru ini mendudukan di af'al kada cocok. Unda mestinya di sifat kawa aja. Nah, ini satu. Ya kan? Lalu guru bapander di dalam taruhan itu. Ujar guru, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebelum Mi'raj di mana dulu? Di mana dulu? Di rumah. Ya kah? Limbah di rumah, di higa Baitullah, Hijr Ismail. Limbah itu di higa sumur Zamzam. Limbah itu lalu ka Masjidil Aqsa. Ya kah? Limbah itu hanyar ka atas langit. Limbah naik ka atas langit sampai ka Sidratil Muntaha, sampai ka makom nang ditentukan Allah. Ya kalo, tashadu fihad dzat lidzat, kada kawa lagi labih pada itu pandernya. Tashadu fihad dzat lidzat, bis kada kawa dipander lagi. Kada lamun di tempat Tuhan menunggu, kada. Mana di tempat Tuhan menunggu, berarti Tuhan di atas langit situ. Kada. Nah, limbah itu ujar guru, ini di dalam taruh hari tadi nih, apakah Rasulullah itu baranai di sana, di mustawa, apa turun pulang? Turun pulang ka Masjidil Aqsa. Ka rumah pulang, ya kalo, bulik kalo ka rumah. Bah subuh hanyar kalo bakisah. Jadi dari af'al naiknya sampai ka dzat, turun pulang ka af'al. Jadi af'al ini startnya di af'al, finishnya pun, nah, itu tadi. Terjawab pang sudah. Bunyi di dzat, oh. Kada sing turunan lagi ka Rasulullah. Rasulullah kan sudah, apalagi nang lain ini kan suruh menurut. Nang paling nyaman af'al jua. Jadi kita ini jangan gila pangkat. Unda handak di zat. Lalu kena jikirnya zat, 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 zat. La ilaha illa zat, la ilaha illa zat. Jangan. Di af'al sini aja. Urang batanam banih di mana? Di bumi. Bumi itu napa? Sifat Tuhan kah? Ayo padahakan bumi sifat Tuhan. Urang balajaran di mana? Nang dibaca itu sifat Tuhan kah nang dibaca? Kitab kah? Kitab tu af'al. Jadi hadrat Allah Ta'ala nang nyata banar nini, nyaman banar, nang kada kawa baalih-alih lagi, ya di af'al sini sudah. Termasuk Nur Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Awwalu makhluk, pertama daripada af'al. Jadi Nur Muhammad tu af'al. Kalau sudah af'al itu artinya af'al baharu, berarti Nur Muhammad napa? Baharu jua. Di mana-mana madakan awalu makhluk, awalu makhluk, awalu makhluk. Cuman pabila kita ingatakan Nur Muhammad, ngarannya jalan nur, ngarannya aja. Pabila kita ingatakan af'al, ngarannya jalan tauhid. Manusia jalan ini dibagi dua, ada jalan tauhid, ada jalan nur. Lamun jalan tauhid, asyhadu an la ilaha illallah. Wa jaman jalan nur, wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Kadua-duanya ini disuruh jua. Nang mana kita handak, nang mana kita handak. Wayah-wayah di tauhid, wayah-wayah di nur, wayah di nur. Tasarah aja. Bukti apa, pokoknya kada tasalah. Bisa aja kada tasalah. Mudah kada sudah? Mudah kada? Adakah lagi nang masih ragu-ragu masalah Nur Muhammad itu makhluk? Adakah lagi nang masih ragu-ragu? Pokoknya apabila Nur Muhammad itu qadim, berarti Allah qadim, Nur Muhammad qadim, tadua. Lau kana fihima alihatun illallah la fasadata. Dan Nur Muhammad ini jangan dipadahakan sahimpal, sajuzu daripada Allah. Kalau dipadahakan qabdatun min nurihi, sahimpal daripada zat Allah, berarti zat Tuhan itu bahimpal-himpal, berarti zat Allah Ta'ala itu baharu. Kada bahimpal-himpal, kada bajuzu-juzu zat Allah Ta'ala. Kita sudah anu kenal, yakin, alhamdulillah, bahwa Allah Ta'ala itu zatnya tidak ada sesuatu nang mengupamai dan tidak bajuzu-juzu. Itu ngaran tauhiduz zat. Ya kalau wahdaniyat fid zat kan begitu. Nah, ini tah nang kaya itu tah. Kada ada nang kisah ditarik ke atas qadim, diturunakan ke bawah. Anu, itu nang kakaya urang nang manggali sumur, ya karena bekerek ke atas, diturunakan ke bawah. Kadada itu, samunyaan kata-kata itu selalu ada tasyabuh. Artinya tasyabuh tadi, tasyabuh tadi ada, tasyabuh ada di situ menimbulakan karaguan. Nah, sedangkan barang ini samunyaan tidak ada tasyabuh, samunyaannya nyata. Nyata, kada ada nang kada nyata. Bayyinat samunyaan. Sabab ayatullah itu bayyinat, cirinya Allah, alamatnya Allah, dalilnya Allah, bayyinat. Kada nang pina batasyabuh-tasyabuhan, kadada. Lamunnya ada jua kata-kata tasyabuh, itu kapada urang nang balum mangaji. Mun sudah mangaji, kadada lagi. Wa kullu nassin awhamat tasybih. Tasybih kapada urang nang kada tahu. Tasybih ngarannya. Mun urang nang tahu kadada awhamat tasybih lagi, gitu nya, yakin nang sudah. Basayang banar lamun dada kita ini, itikat kita ini salah, sayang banar, tabawa ka mati. Atuh, nang paling nyaman af'al tadi sudah. Hadza khalqullah fa aruni madza khalaqal ladzina min dunihi. Hah? Wallahu khalaqakum wa ma ta'malun. La ilaha illallah, la fa'ila illallah. Paling nyaman. Paling nyaman. Nah, lalu perbuatan tadi kan ada khairin, ada syarrin. Nah, di sini tadi apabila khairin kita syukur, apabila syarrin ada aturannya di situ, taubat dan sebagainya. Bagaimana yang tadi bicarakan. Hah? Lamun kadada taubatnya, nah, berarti ngarannya urang itu malapas syariat. Nyata, Jabariyah kada. Rasulullah aja disuruh wastaghfir li dzambika walil mu'minin wal mu'minat. Rasulullah wastaghfir li dzambika walil mu'minat. Padahal sidin maksum. Lalu Rasulullah membaca Allahummaghfirli walil mu'minin wal mu'minat. Rabbighfirli walil mu'minin wal mu'minat. Rasulullah disuruh maamalakan wastaghfir li dzambika walil mu'minin. Astaghfirullah li wa lil mu'minin. Maamalakan itu. Adab ngarannya nitu. Adab ngarannya. Ayo, mudah-mudahanlah Allah Ta'ala mambari kita ini taufik hidayah supaya anu masuk di dalam pas, pas gitu kali. Sehingga kadada lagi nang, pokoknya apabila pas nang kaya kepala lintuhut dah, pas sudah andakannya. Nyaman ya lalu. Amunnya balum pas, lalu ngalih ja ba anu tu, nah, nggak ngalih nak bajalan tu, nya baluman pas bujur cecupuannya. Balum pas bujur. Mun sudah bujur anunya tu nyaman sudah, tinggal bangkaknya lagi. Bangkaknya ini kan ya lantaran tadi pang kalawasan nang kada bujur lagi. Minta taugai-ugai pulang tu aja, hilang bangkaknya, hilang aja. Af'al sini. Kalau ya kena rebah, sorang di zat, ya sikung sorang di sifat, sorang di asma, ya sikung sorang kada, sorang di af'al aja ya. Nang tahu duduknya kita itu guru. Namun kita nang bapadah, unda di zat nyaman bae. Ha, nang tahu kedudukan kita tu guru. Urang handak sekolah aja talah, ya kalau lah dites di mana mestinya ini. Di sanawi kah? Ibtida kah? Tahdiri kah? Tahdiri. Ya kalau dites nahunya, sorofnya, apanya. Nah, mestinya di sini. Itu nang tukang tes itu tahu kedudukannya. Handak naik kelas pun guru nang tahu. Nah, ini patut dibari nomor 5, ini patut 9, ini 10 sekali. Mun kita nang marasa-rasa, kita tadi pang. Nah, itu golabah tadi tak ada tak. Munnya masih merasa-merasa nang sanggup aja di kelas sanawi sebagai itu, golabah tadi tak ada tak. Nah, itu. Ada kena masanya nang golabah tu hilangnya. Nah, maka apabila golabah ni hilang, tapi golabah itu bedudi biasanya turunnya. Sasudah kita makan kita apa nang ada aja, mbah disurungi urang misalnya lah, anu gangan waluh lah, iwaknya wadi sapat, makan aja, kalu pang anu kada ayam hantaki, dasar kada mau makan mun kada hantaki. Nah, itu balum lagi. Nya kada apa nang ada ujar Arab al-lajifi. Pabila sudah kawa al-lajifi, nah urang tu sudah tinggal lagi golabah tu. Golabah lagi naik ini penyakitnya nih, lezatnya lezat golabah. Kalau lezat makan tadi sudahnya kada tapi anu lagi. Tingkatannya nini dulu. Inya kada kawa diulah-ulah nini, mun diulah-ulah kada kawa. Aja saruanan talah kada mau makan saruanan. Mbahnya bulik, ngarannya mangaut dikenceng talinganya kan. Lain. Nah, sasudah nang ini aturannya nini, aturan sudah kaitu, walan tajida li sunnatillahi tabdila. Rasulullah nang kaitu jua. Kada basangu-sangu, nah, tulak ka Gua Hira. Ujar Siti Khadijah, minta kalo, nah, ulun nyangui pian, mau ai. Sabab Rasulullah tu kada mau manolak barian urang. Mau ai. Padahal kan tapikir, nangapa tadi? Rote karing, banyu jam-jam. Kada ada bagangan-ganganan, kadada. Mun anang sudah, ya kalo, anu nih, batang paha kambing disate. Ya kalo, kan masyhur banar Nabi Muhammad tu katuju napa jar? Sate bantang, anu, batang paha kambing sampai nang dibuati urang racun, ada kalo. Sabab sidin katuju nita. Sekarang kan ini lagi, kada mikirkan sangu lagi, nang bini aja nang manyangui rote karing lawan apa tadi? Jam-jam. Han. Berapa beranak tadi sidin ke Gua Hira situ? Ke Jabal Nur berapa beranak? Wan sarongan jua. Hah? Ya kah? Baapa nih? Baapa? Baibadah. Napa ibadat sidin? Ada nang madahkan sumbahyang seperti syariat Nabi Ibrahim. Ada nang madahkan bazikir. Ada nang madahkan tafakur. Ada nang madahkan baca salawat. Bah, macam apa misalnya kaya itu, nang memadahkan ini bujur nya. Jadi Nabi Muhammad tu kaampatnya digawi sidin, mbah anu sumbahyang, mbah anu bajikir, mbah anu baca salawat, mbah anu sidin batapakur, tuntung aja. Aja, nya itu nyaan bagus aja. Mbah, kita kan selama nas-nas hadis itu kan kaya napa, kaya balawanan, kalau bisa dikumpulakan, digabungakan kalau bisa. Ibadat itu. Nah, pangarannya khalwat, tapi kada sampai ke mati. Ya kalo? Hah? Ada nang ai jajan jagan layalian apa? Dzawatil adad. Beberapa malam, termasuk siangnya kah. Nang mempunyai bilangan, ada nang 40, ada nang 20, madakannya kah, ada nang seminggu, ada nang 3 hari. Kada ada lagi pang di bawah 3 hari tu, artinya kada ada lagi kah. Ya paling di bawah 3 hari, paling lawas 40. Nya ada nang 40, sebulan 30, 20 hari, seminggu 3 hari, bulik ka rumah. Bulik ka rumah. Kena masuk pulang. Itu khalwat ngarannya. Dia pabila khalwat tu kadang-kadang baranai sarongonan, kadang-kadang menghadapi urang. Lamunnya ujlah maka am. Ujlah bahasa kampung. Uzlah. Ya kan bahasa orang Arab, uzlah. Nah, ini kada kisah lagi nih. Kada kisah lagi nih. Habis semuanya tinggalakan. Kada ada urusan lagi. Nang alaikum anfusakum tuh. Ma yasyufun nas wa tarakad daras illa wa qa'ada fil bait yajlis ma'a rabbuh. Iya, nang ada kata-kata di kitab tuh, khairul majalis al julus ma'allah. Ada pang ilmunya dulu. Contohnya Rasulullah ada. Ada kalau Rasulullah berucap, "Li waktun la yasa'uni fihi ghairu Rabbi." Aku ada punya waktu nang kada boleh dihaur oleh siapapun. Nah, iya ini. Kalau masa uzlahnya itu. Nah, di sini ujar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Ana abid yut'imuni Rabbi wa yasqini." Aku ini adalah kada perlu makan minum karena Tuhan nang minumi makannya. Nah, itu duduknya, duduknya. Artinya tiap hadis itu ada makom-makomnya, duduk-duduknya itu ada. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lalu Rasulullah baibadat nang macam-macam itu, kasan siapa pahalanya? Gasan seluruh umatnya. Coba. Gasan seluruh umatnya. Ya ka model tuan guru talah. Badagang saling ganalan, gasan napa ujungannya? Gasan membari muridnya semunyaan makanan. Mintu. Hasilnya nih gasan barataan. Hasilnya, mun ujungannya artinya lamun apanya, lamun modalnya, nang wajibnya itu gasan sidin jua, nang wajibnya di pahalanya aja nih. Gasan. Ya kalo? Ada dinyatakan sidin dalam hadis sidin, nang sidin bakorban, "Hadza li ummati Muhammad." Korban. Pesan. Sedangkan satu nafas daripada urang wali kada malawan ibadat urang alim saumur hidup. Urang alim saumur hidup baibadat. Urang wali banapas sakali napas, taharat pahala napasnya sakali itu daripada itu. Maksudnya napas tu kata. Satu kata. Maksudnya napas, ampas, ampas tu maksudnya kalam. Satu kata aja. Iya nang lalu diartiakan oleh Habib Ali dan lainnya, tasbihatun min arifin billah khairun wa afdal. Ya kalo? Nah, min alfi rak'atin min alimin amilin. Itu kata-kata Habib Ali, Sohibul Maulid dan nang lainnya, banyak jua baucap itu di kitab-kitab nang Hadramaut tulis tangan tu nah. Nah. Lamun urang nang wali Allah Ta'ala seperti sahabat-sahabat Nabi, nang wali-wali itu, Datu Kalampayan, ya kalo, Syekh Saman Madani, ya kah? Lalu sidin sumbahyang dua rakaat, pahalanya gasan juriat sidin. Rasulullah sumbahyang bangkak batis, pahalanya gasan juriat. Kaya apa si juriat terhadap sidin? Kaya apa cintanya terhadap sidin? Artinya kebaikan sidin tu berapa kada kawa dihitung. Rasulullah, sedangkan arif billah sudah kaya itu. Nya urang kasih sayang, jadi nah, hambur-hamburnya. Gasan urang, inya modalnya aja. Tapi Tuhan pang adil jua. Ujar Tuhan, ujungan nyawa tetap. Unda ulahakan ujungan seperti unda bari nyawa, babagi-bagi lawan unda tadi. Sama bagiannya sama. Jaka nyawa dibari ujungan sejuta, unda bari sejuta nini, sejuta nini, sejuta sama. Dalilnya, wallahu yudha'ifu liman yasha. Ujar madhab nang kaya kita ampat nih. Nah, itu dalilnya nang urang badoa arwah, badoa arwah, wa thawaban mithla thawabi dzalika. Wallahu yudha'ifu liman yasha. Nah, jadi ini untunglah seseorang nang dibari Allah Ta'ala ladzatnya itu sudah naik kepada ilmu dan laduni. Hobinya itu ilmu laduni dan ibadah, ilmu ibadah, ilmu ibadah. Nang cagar handak nang pina bamenang-menang, kada lagi, kada ada lagi, tahabis kada ada lagi nitu. Dikalahakan urang, kada kalu pang bapikir handak malawan-lawan, kada jua. Nya sudah kada ada lagi golabah tadi. Makan minum pang, alladiti, alhamdulillah, lamun tabarujung ada hantaki. Lawan pulang cacapannya sambal petis. Alhamdulillah, lawan ada pulang banyunya, banyu niur, baes, basetrup. Alhamdulillah, lamunnya kadada, Allah jipi. Alhamdulillah, lamun liurnya pina nyaman makan banyak, mun liurnya pina hanta, seadanya. Napa dalilnya? Napa dalilnya urangnya nih? Pokoknya al-faqru wal ghina biyadillah. Allah mamilihakan unda nang kaini sedikit makan, iya sudah unda ridho jua. Allah nang kaina isuk hari membari unda gancang makan nyaman liur, alhamdulillah jua. Nang kaitu. Sabab artinya, Allah yabsutur rizqa liman yasha'u wa yaqdir. Gitinya ka situ sudah, Quran kada. Nah, jadi kada ada lagi ladzatnya batni wal faraj. Naik golabah, kada ada lagi golabah. Napa ada? Nah, iya nang dalam kitab Hikam. Farriq qalbaka minal aghyar atau anil aghyar namla'hu bil ma'arifi wal asrar. Puangi hati nyawa, pikiran nyawa daripada aghyar. Ya, nang tadi, golabah, ya kah, syahwatul batni wal faraj. Unda hibaki dada nyawa dengan segala ilmu makrifat aja dan ilmu-ilmu laduni. Hibak. Jadi kita ini sudah tahu kelas-kelasnya urang, ya kalo, kita ini kada bisi kelas lagi. Kada bisi kelas. Cuma ya mudah-mudahan nang kada bisi kelas nih katuju menjanguk-janguk halaman sekolahannya barang. Ya kan? Lamun halamannya kada jua. Kan kira-kira mun di halamannya tu mandangar tah nang bunyi abda'u bismillahi warrahmani ujar urang nang di dalam sekolahan. Mendangar barang. Mun jauh banar, jauh banar, cako. Tapi ada jua lah nang jauh tu nyarak banar mendangar. Nya ada bisi handphone. Nah, ada jua pang nitu. Tapi, bah, kada senyaan kalau bisi handphone leh. Lah. Ada jua pang. La siyama ladzatu ma'rifatillahi ta'ala, la siyama ladzata kalu lah. Ladzata kah? Ladzatu jua kah? Inggih. La siyama ladzatu, ya kah? Ilmil, apa, ma'rifatillahi ta'ala wa ma'rifatus sifati wa af'alihi. Wa hadhihi rutbatus siddiqin. Ini adalah darajat siddiqin. siddiqin. Nang dalam Quran, ulaika ma'alladzina an'amallahu alaihim minan nabiyyin was siddiqin. Siddiqin itu ya sahabat. Siddiqin itu ya sahabat, itu aja. Siddiqin itu ya sahabat sudah. Nah, ujar kisah di dalam riwayat, itu kena di padang mahsyar itu kena ada satu pandera, pandera siddiqin. Nang mamingkutinya Sayyiduna Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu. Apa uleh Nabi? Mintuha sidin. Nah, tuh. Jadi urang siddiq di bawah situ. Ya, jar aku tadi, kita ini kada kawa masuk sekolah sini. Cuma mudah-mudahan di halamannya ini bubuhan siddiqin ini. Lain bubuhan Aji Siddiq. Ada kalo kawan kita Aji Siddiq. Aji Siddiq kawan kita. Nah, itu. Wa hadhihi rutbatu siddiqin wa la yunalu tamamuha illa bi khuruji istila'i hubbir riyasah minal qalbi. Dan kada bisa kita dapat kesempurnaannya martabat ini kecuali sudah hilang lalu kapingin handak menang. Kapingin handak menang itu ya riasah tadi. Kadada lagi, kada katuju lagi. Nah, lalu katuju memun. Nah, itu ya. Nah, itu tah kadada. Ya ka umpama maajar tah kadada hobi lagi. Hanya kadada nafsu maajar kadada. Katuju handak mandangar aja. Memang katuju mandangar, inya katuju mandangar daripada maajar. Nah, minta. Kita lihat-lihat guru-guru kita lah, nang tuha-tuha, Guru Sa'rani, apa tu lah. Ya kah? Anu, pernah kalo di sekolahan kita, sekolahan. Siapa nang disuruh sidin membaca kitab? Hadis. Murid disuruh membaca, mukrinya nih murid. Sidin baca lagi. Sidin badiam aja, berdiri, mana beludah. Ya kalo lah. Ya, mentakrirakan sedikit-sedikit aja. Misalnya, anu, kaitu. Kadada lagi nitu, inya kada kapingin lagi. Cocok pang pulang, mana awaknya tu sudah tuha jua. Mun pina banyak babacaan ni kan paru-paru mangga apa itu ini, ya kalo lah. Nah, itu tah, cucuk aja jua pang pulang tah. Nah, cuma kita lihat nang sudah-sudah, nang artinya akhir-akhir. Kita ni kan menuju kepada akhir jua nih. Artinya batuha-batuha umur. Lalu guru kita itu kan dari anumnya, ka tuhanya, ka tuhanya, kita sambil balalihat. Balalihat apa keadaan sidin tu. Istilahnya minal qalbi wa akhiru ma yakhruju min usatin. Nah, dipadahakan sudah di dalam kitab sini bahwasanya nang pandudinya kaluar di dalam kapala urang nang siddiq. Ini pandudinya kaluar, ini penyakit, penyakit. Nang pandudinya kaluar di penyakit urang siddiq, napa? Hubbur riyasah tadi. Artinya napa? Anu, indah kalah. Ini pandudinya kaluar, lamunnya sudah indah kalah ini hilang, salamat sudah. Ini kada mau bedulu tuh, ini pandudinya ini. Surung ja jar dulu nang lain, ini surungnya dulu. Nah, ini. Wa amma syarahul batni wal farj fa kasruhu mimma yaqwa alaihi salihun. Adapun rangka makan minum dan kawin, maka melemahkannya itu kawa aja urang soleh-soleh. Artinya urang nang soleh, kan soleh itu di bawah dari siddiq. Pahamlah? Nah, kawa aja nini. Kawa aja. Artinya, ya mangangurangi tuh, diulah-ulah ya gawi. Model kanak-kanak, handak bamamakan, imbahnya bapamainan, takurang ingatnya lawan makan. Mintu kalo, imbah dibawa guring, kada karasaan lagi napa. Imbahnya dibawa guring, kadada bapikir handak makan, cobaan guring handak makan jua lagi, sudah guring nitu, masih aja lagi bapikir handak makan. Sedang aja. Jadi masih kawa dihaur-haur tuh. Wa syahwatur riyasah la yaqwa ala kasri illa siddiqun. Tatapi panyakit handak manang, kada mau kalah, ini lamun kada urang siddiq aja baru kawa. Itu pun pahabisan nang kaluar di utak sidin, di kapala sidin. Nya bahual, pabilanya katuju manang tu mesti bahual. Lamunnya sudah hilang katuju manang tu, kadada bahual lagi, kadada bahual lagi tuh. Kadada bahual lagi. Fa amma qam'uha bil kulliyah hatta la yaqa'a bihal ihsasu 'alad dawam. Adapun tapaculnya sama sakali sahingga kadada lagi bau-baunya. Wa fi ikhtilafil ahwal fa yusyabbahu ay yakuna kharijan an maqduril basyar. Maka itu termasuk nang kada dikuasai oleh kita lagi. Artinya, kaya apa aja pun kada kawa. Nah, lamun hilang sama sekali. Nah, ini ngarannya makom fana. Makom fana ngarannya. Tu punggurnya hancur sama sekali. Itu ghairu maqduril basyar. Itu memang kada masuk di situ usaha ikhtiar, itu ngarannya kada masuk lagi. Artinya di sini yahdillahu linurihi man yasha, di sini duduknya itu tadi. Anu, na'am, taghlibu ladzatu ma'rifatillah ta'ala fi ahwalin la yaqa'u ma'ahal ihsas bi ladzatir riyasa wal ghalabah. Tapi bisa jua, kalau orang sudah dibari ma'rifatullah itu sampai kaladzatan nang handak menang tadi, kada marasa lagi inya. Nya sudah kanyanyamanan si ma'rifat tu, kanyanyamanan. Tapi nang kabanyakannya wayah-wayah. Wayah-wayah nyaman banar ma'rifat. Wayah-wayah nyaman handak menang. Ada jua tu lagi bawayah nitu. Lamun hilang sama sekali nang handak menang nitu, wah, wah. Ini artinya susah ini. Kharijan an maqduril basyar. Itu. Walakin dzalika la yadum tulal umur. Tapi nang ini kada saumuran. Beh, lamun fana saumuran, mauk banar. Adanya bawayah jua ini, bawayah. Bawayah. Bal ta'tarihil fataratu, bahkan sidin mendatang kepadanya beberapa jua kekosongan-kekosongan. Nah, apalagi fata'uda ilaihi sifatul basyariyah. Ya kan, matinya jaku fana tadi. Urang waktu fana tadi kadada hukum basyariyah. Tapi kena lalu inya sadar. Nah, itu di situ timbul hukum waktu sasadarannya tuh. Timbul kitu kena hukum. Fatakunu maujudatan walakin takun maqhuratan la taqwa ala hamlin nafsi alal udul anil adli. Tapi walaupun kembali jua kapada sifat basyariyah, itu tetap dikuasai Allah Ta'ala jua. Kada kawa mendorong atas bapaling daripada nang samin setel nitu. Handak marataakan tu kada kawa. Walhasil urusannya nitu terus-terusan fana kada kawa. Bawayah fana, handak maukur, unda fana malam aja, siang kada. Kada kawa jua. Kada kawa jua. Kada kawa jua. Wa inda hadza tanqasimul qulub ila arba'ati aqsam. Nah, karena itulah hati itu terbagi ampat. Qalbun la yuhibbu illallah ta'ala. Ada Tuhan maulahakan hati nang isinya hanya cinta lawan Allah aja. Sabuting. Ini hati kalau inilah, hati itu ya kalau jiwa. Nah, sabuting. Wala yastarihu illa bi ziyadatil ma'rifah bihi wal fikri fihi. Dan inya ini kada terhibur, kada bisa terhibur, kan asal yastarih tak kada dikipasi itu nah. Marasa rohah. Wala yastarih, kada marasa rohah. Artinya kada terhibur. Iya, iya si hati ini kacawali bicara makrifat. Atau kada bicara, tapi sedang berpikir di masalah makrifat. Itu hiburannya. Lamun pender nang lain pada makrifat, inya kada tahibur. Kada tahibur inya. Mauk inya, inya hobinya makrifat. Kita bakesah lain pada makrifat. Kada nyaman lawan inya. Si hati urang ini. Nah, itu. Ada wa qalbun la yadri ma ladzatul ma'rifah wa ma ma'nal unsi billah. Ada sebenang sabuting hati nang kada tahu menahu apa itu ladzat ma'rifat, apa ladzat senang dengan Allah. Wa innama ladzatu bil jahi war riyasah wal mal wa sa'ir syahawatil badaniyah. Hanya saja hobinya adalah jah, pangkat, war riyasah, kepala, wal mal, duit, wa sa'ir syahawatil badaniyah, makan minum guring dan sebagainya. Ada jua nang kaini hati. Samunyaannya nang mambagi ni Allah. Jadi kada boleh basasambatan. Ya kan? Nang dibari lezat kepada makrifat, jangan manyambati lawan urang dibari lezat nang di bawah pada inya. Nintu. Nang dibari lezat pulang napa? Duit tadi. Ada urang lezat makrifat aja. Jangan dipadakan urang tu bungul. Pulang. Teh bungulnya aja. Tahu di duit. Ini kisahnya lah. Jadi sekira rami itu nah, sabab ini sudah kelasnya balain. Maulah, maulah anak takarubut mun kelasnya balain. Kada mau. Kada mau sudah tu. Nah, wa qalbun aghlabu ahwali al-unsu billah subhanahu wa taladzudu bi ma'rifatihi wal fikru fihi. Ada hati nang katiga, 60% katuju lawan Allah aja. Katuju tafakur masalah makrifat, tapi 60% aja. 40%-nya cara urang banyak jua. Tapi tabanyak nang urusan makrifat tuh daripada nang lainnya. Ane nang katiga nih hati nih. Jiwa nih. Walakin qad ya'tari fi ba'dil ahwal ar-ruju' ila awsafil basyariyah. Tapi bisa jua kadang-kadang tuh bisa jua nang bilang gugurnya nang semingguan itu handak bemasakan aja. Bisa jua nih, iya itu gugurnya di bawah ya tadi pang. Tapi tabanyak nang lagu makrifat ini, urang ini. Kada kawa diapa-apai, kada kawa disambati, kada kawa najar, baubah pulang sidin. Nah, baris ka bawah jar, kada kawa diapa-apai. Sudah memang kaya itu, maka itu sudah. Ini sidin kan membicarakan pembagian hati, kada sidin tu menyambat-nyambat, kada, ini pembagian. Kalau dipadakan Imam Ghazali aja menyambati urang, nah, kalinya pang. Wa qalbun aghlabu ahwalihi at-taladzudz bi sifatil basyariyah wa ya'tarihi fi ba'dil ahwal taladzudz bil ilmi wal ma'rifah. Kadang ada hati nang kaampat nih. Urang ini nah, 60% urusan kaduniaan aja. Ada jua lah bawayah-wayah tapi na katuju mutalaah kitab. Ada jua, tapi wayah-wayah jua nih. Ham, minta. Jadi kalau kita pikir deh, bagian ini nah, ada aja artinya samunyaan tah. Coba lamun samunyaan lah makrifat aja bahabis. Lah, lah, lah. Atawa bahabis makan aja bahabis. Lah. Atawa misalnya jadi kapala bahabis, siapa buntut? Iya kan? Mun kita pikir tah, jadi artinya lamun kita memikirakan, artinya memikirakan telah kembali kepada kamalat Rabbana, kamalat kesempurnaan Tuhan. Jadi arti Tuhan sempurna itu kan cukup. Ini kapala, ini napa? Buntut. Iya kan? Iya kalau lah. Jadi mun kita pikir tu nah, samunyaan itu bilang itu tentang ya jamalan qad tajalla tu pang. Bah jadi guru barataan siapa belajar? Sugih barataan siapa menerima zakat? Ya kan? Nah. Mangga sabukuan kada ada babigi lagi, napa ditanam? Ya, ada biginya. Jangan ditanam pulang. Ya kan? Nah, itu tadi bujur jua lah. Mun kita pikirakan tah, jar tadi. Nya kamalat tadi pang, kamalat. Ya ujar urang tuha bahari, ih, jar. Tuhan kaya bersifat sempurna. Atau Tuhan sempurna bersifat kaya. Ujar urang bahari tah. Urang babinian-babinian aja kan bahari tah kaya itu aja muntung banyak. Malihat nang pina ganjil, ih, jar, Tuhan kaya bersifat sempurna. Ujar nang nini datu kita tah. Padahal tah sidin tah sambil baandak aja sini nah. Nah, nah. Ini Tuhan kaya bersifat sempurna. Napa ngarannya teh? Kuluman. Kuluman. Kuluman bahari tah sidin. Jar sidin tah paludahan. Sambil bapikir nih, sambil maanu kuluman nih, sambil bapikir malihat napa kata. Ih, jar. Tuhan sempurna bersifat kaya. Tuhan kaya bersifat sempurna, jar. Artinya kada ada kekurangan sata. Malihat napa kah bakasnya tah kada tahu ah. Iris lombok biginya di dalam. Lah. Nah. Imbah itu pulang maambil karai biginya di mana? Di dalam. Imbah itu maambil jambu. Ini kisah urang handak mancok nih. Jambu karantukal biginya di dalam. Jambu agung biginya dalam. Pisang manggala rabbah di dalam, biginya di mana? Di dalam jua. Limbahnya maambil jambu nete, di mana biginya? Di luar. Nah, iya tadi, Tuhan sempurna bersifat kaya. Tuhan kaya bersifat sempurna. Maka mun urang tah sudah pikirannya katuju nitu, waktu mamikirakan nitu, dapatnya uma bari ja sajuta ditarima sidin. Artinya imung banar, imung banar sidin tah. Hobi sidin nitu. Ai, urang dalam pagar bahari lah, limbah subuh nih sudah bawirid sudah, nginum kupi sudah, nang sikung duduk di laut bakursi lawan kipas sebuting. Kan inya bakipas pang, bisukan itu mana mandangar bunyi kipas aja nah. Ada nang sikung ini turun pada rumah bajalan, tasbih di tangan. Nah, bajalan ja sampai ka hadapan nang duduk di rumahnya jua tadi. Ujar nang duduk, ujar nang duduk di rumah, "Oh, kula, napa? Adakah nang mati? Adakah nang mati?" Aja mun ada nang mati bahabar. Sabab nang tahu nang mati nang bajalan kalo. Malihat kena pandera apa itu ya kalo. Artinya lamunnya ada bahabar nyaman malawat ya kalo. Jadi urang tu mamikirakan limbah tuntung baibadat napa gawi pulang. Sumbahyang sudah, minum sudah, napa? Kalu ada nang mati malawat ai. Tu kalo tak. Batakun nih. Jadi ujar nang duduk, "Adakah nang mati?" Oi. Jadi ujar nang bajalan, "Iya am nah, bacacarian." Astagfirullah. Maksudnya, nang mati tu makhluk, nang hidup Allah. Lalu adakah makhluk itu sahakikatnya atau makhluk ini kadada kah hakikatnya, nang hidup aja nang ada? Jadi ujar nang bajalan, iya karena bacacarian, adakah nang mati? Hasilnya nang mati memang kadada, nang ada cuma Hayyul Qayyum. Itu artinya kan inya bubungulan urang dalam pagar wahini pang. Am, Udin manangkap Udin, manangkap kaliur Udin. Ham. Mintu tah. Aku ai ngarannya nang sudah nang baikung babutuh ni nih. Mamicikiakan arwah Kai Abdullah Hatib nih, Abdullah Salawat nih, miciki sudah dalam pagar nih. Sidin tu bakisah. Kisah ini tadi, kisah urang bahari tanya, sikung duduk di rumah, sikung bajalan, mencari-cari gawian nah. Nya sudah tuntung, bawirid sudah tuntung subuh, makan minum sudah tuntung, kan urang bahari tu anu ja kupi kah, lawan anu iwak sapat karing kah, atawa napa ngarannya, junu, junu karing kah disanga, nitu nyaman banar lawan kupi. Asa sadang aja masinnya. Jadi wadai nitu nang ngaran, coba ikam cobakan. Sapat karing nang jangan tapi nang masin banar tah, kutuk lawan kupi, bisukan teh. Pokoknya lamun ada soto bisa ke soto jua soko. Allahu Akbar. Alhamdulillah, alhamdulillah. Adakah jar nang mati? Oi, jarnya urang bahari tu, oi, ta. Oi, adakah nang mati? Iya am nah, jar, bacacarian, jar. Nah, bisa, nah. Nah, nya sama nih pikiran nih, ini pikiran katuhan jua nih, katuhan jua saguru rupanya. Cacarian nih. Hasilnya napa? Kada ada nang mati. Artinya nang hidup aja nang ada. Paham? Ya kalau gitu urang teh, la hayya illallah, la maujuda illallah. Ya kah? Ya kalau lah, nah itu, innaka mayyitun wa innahum, innaka mayyitun wa innahum mayyitun. Dakduk dammal la'i min kulli mati, ah, mati. Itu bacaan sekerjaan terdapat orang mati jantung kalau kira dah. Ah, ya kah? Am, urang bahari tanah pendelnya. Urang bahari bakarnya, bah. Urang bahari kam dasar, bah. Mengaji, mengaji, tah, mengaji, mengaji. Sama ya, wahini mengaji jua. Cuma itu pang, tapi kita gin kada tahu kisahnya, mun kada nang bahari itu dulu. Hanya tahu di kisahnya. Hanya pikiran sidin tu nah, nang bajalan pikirannya ka situ jua, nang duduk pikiran ka situ jua. Napa lagi nih temuannya? Wa ammal awwal fa in kana mumkinan fil wujud fa huwa fi ghayatil bu'di. Wa amma tsani fad dunya tafihatun bihi. Wa amma tsalis war rabi fa maujudani walakin ala ghayatin nudur. Wa la yatasawwaru an yakuna dzalika illa nadiran syadzan wa huwa ma'an nuduri yatafawatu fil qillah wal kasrah. Wa innama takunu kasrah fil a'saril qaribah min a'saril anbiya. Adapun ujar sidin, nang bujur-bujur tadi katuju lawan makrifat aja tadi, itu nang biasanya itu dikit. Lamun dipadahakan bilang bahabis kaya itu aja katuju lawan makrifat, itu urang nang parak lawan Nabi aja masanya. Apa artinya tak? Sahabat dan tabi'in. Ini dalilnya khairukum qarni. Tsummal ladzina, itu pang dalilnya nih. Sidin menyusun kitab ini kan ada dalil. Nah, itu tuh. Fala yazalu yazdadul ahdu tulan wa tazdadu mithla hadzal qulub qillatan ila an taqrubas sa'ah. Itu nang kabanyakannya sasar manurun, bakurang, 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 bakurang. Hitungan. Tapi ada. Nah, iya nang sullatun minal awwalin wa sullatun minal akhirin. Ada kada? Habis kah kada kah? Kada habis, tetap ada. Cuma bakurang. Nintu aja, bakurang. Nang hakon jadi urang alim ja tah dulu, sasar setahun-setahun batambah kah bakurang kah? Nah itu, tapi ada kada? Biar bakurang tapi ada. Dalilnya wa tsullatun minal akhirin. Ada lagi wa qalilun minal akhirin. Tsullatun awwalin wa qalilun minal akhirin. Tapi ada. Tapi ada. Nah, ila an taqrubas sa'ah, qaruba yaqrubu, ya lah, taqrubas sa'atu. Wa yaqdillahu amran kana maf'ula, kiamat hari. Wa innama wajaba an yakuna hadza nadiran li'annahu mabadi mulkil akhirah. Nah, apalagi wal mulku azizun wal muluk la yaqturun. Bujur sudah. Karena nang urang semata-mata makrifat jadi dadanya hobinya itu sama lawan urang jadi raja. Apa raja tu banyak? Sikung aja kalu sanagara, ya kan? Sanagri mintu, mun sanagara, kena sangkan nagara nang di hulu sungai nitu. Satu negeri sikung lah. Nah, jadi ya jurang bahari 1001. Tapi ada. Wa, apalagi ja sidin tu deh. Fakama la yakunul faiqu fil mulki wal jamal illa nadiran wa aktsarun nas man dunahum. Fakadza fi mulkil akhirah. Fa inna dunya mir'atul akhirah. Nah, jelas sudah. Nah, mulai bahalus pander sidin. Sabanarnya seluruh dunia ini adalah caramin akhirat. Nah, itu. Lah, fa inna dunya mir'atul akhirah. Nah, itu. Seluruh dunia ini adalah caramin akhirat. Caramin. Lamun akhirat tabacaramin lawan dunia, nampak kalu akhirat tu di dalam napa? Dalam caramin. Itu ada urusan. Nah, jadi kalau kita ka lapangan terbang itu, lamun sudah Allah memberi ilmu, melihat akhirat dari sana. Kalau kita di lapangan terbang di Muhammad Nur Samsudin, apaan di sana, di Jeddah sana, di Jeddah sana, Allahu Akbar. Oh, itu. Handak bulik. Pengumuman tidak boleh membawa lading, gunting. Bahasa Arab pang urang lah. Kada boleh membawa kompor, maka sudah handak nukar lading, kompor, handak bawa bulik nah. Hara ditinggal nitu. Kada gagampangan. Limbah itu pulang, barang ditimbang. Tuh, pada sorang banyak banar bisi barang lah. Maka timbangan limpat. Paraki MR hudari. Pian ada kah bisi bawaan? Aku kada ada bawaan napa-napa. Aku nang dibawanya ya saawak-awak aja. Nah lah, ulun umpat di timbangan pian syafaat. Syafaat. Jadi kada jadi kena bayaran lagi. Kalau kita lihat, batuyuk barang pulang di Jakarta, apa di Surabaya, tuyuk barang. Samunyaan cagar dibuka, kunci buka semua. Lihat barang kalau ada nang macam-macam, urang datang haji. Sakalinya barang batuyuk, ada barang tas Habib Solih Tanggul. Diandaknya lih, anu ini Arab nih di atas sekali. Ini satuyuk barang Jawa, barang Madura. Andak lagi tadi di atas, melihat itu, ini punya siapa? Ini punya Habib Soleh. Bujur kalau ini sangkan yang menjaga semunyaan di Habib Soleh, prai bawaakan, nah inya kan membawakan, adanya membuka lagi, man syafaat ngarannya. Takana Guru Ijai, kisah Guru Ijai nih pulang. Habis urang bulikan ka rumah semunyaan makanan guringan urang, Guru Ijai kada bagarak-garak, di situ aja. Mandi kada apa kada. Kanapa? Mahadangi kurma sabelet nang halus. Sabelet halus aja kurmanya. Kada talihat-lihat. Mana bisa? Bah, dulak nang menungguinya. Sungai Lapat, sungai makanya kalau makan pang kurma sabelet kadada. Yakin kurma tabuat dalam kapal di Hepri Abito. Bahari kapal banyu. Menunggu itu lawasnya. Sakalinya pahabisan kaluar. Limbahnya kaluar kurma nitu sabelet habis, kada lagi barang nang lain, uma taka bawah banar. Liwar nitu kada lagi. Limbahnya tabuka nini kah inggih nitu. Kita belah jar nya kawa, ada situ nang tukang jaga tu loco jua. Kita belah, ulun saparu babagi-bagi jar ambil berkat. Nah, iya pulang. Jadi kami pikir, ya Allah, samoka kada apa kada nih. Dibagi-bagi pulang. Iya. Kada kawa ya sudah. Magur diri aku lah. Nunggui lawasnya urang sudah guringan di rumah. Masing-masingnya badahulu. Itunya tadi. Ada jua pulang kawal. Aku nih menungguin itu tadi kurma. Si kawal ini, Pak, ini punya siapa, Pak? Punya ulun. Apa ulun? Hanya tahu pang ulun pagarnya tu. Iya, Pak. Tolong, Pak, buka, Pak. Kuncinya mana? Nah, karena membuka ini nah, karena tabuka. Karena tabuka, tabuka ininya lah. Tabuka bujuran gugup. Tabuka ininya, untung kalau dihiga nahaniakan tu nah. Kan kuncinya di sini, nah. Kanapa jadi buka ini? Urang gugup, kada gagampangan urang gugup. Nah, kan gugup nah gatal-gatal buka itu. Mari buka ini, yang kada apa-apa, Pak, aja, selamat aja, aja. Nya kada handak maambil tasbih, kada handak maambil sajadah, kada jua buka, kalau pina ada bom, kanapa kaya kan. Tapi yang garan gugup ini, tahu aja sudah kunci andaknya di sini, maka kanapa buka di sini. Gugup, jadi kan kita lihat keadaan tuh, hiih. Ada jua nang kata kisah, menyepak turun nah, disambut urang, nah, bapayung apa itu nih. Sedikit kan ada bawang barang apa-apa. Kadada ada jua, intan banyak banar di sini. Lawan ngek, kenapa ngek? Nah, yang kertas tuh, cek. Ngek ya. Kadada, padahal banyak banar intan gana-gana. Tuh jadinya. Ada nang kadada pulang intan diputii, kadada kali apa nang kadada nah. Tuh lagi. Bejalan pina uyuh, kenapa? Intan dalam sepatu. Nah, maka sabigi intan tu berapa miliar nang ganal-ganal dalam sepatu, batampah sepatunya. Kita ulahakan cara membuat di situ. Dimapa mun bawa intan tu dipasangi itu, kadanya ada pang nyet-nyet, amas nang nyet-nyet tu, mun intan kada kawan. Tapi bajalan barat nah. Ada lagi nang kadada kisah bawaan napa-napa, makrifat Allah dan Rasul Allah, Rasul Allah, Rasul di sini kadada kisah, diangkat urang, nah, kada bajalan di batis, kada bajalan di tanah lagi. Kanapa jadi kada bajalan di tanah? Inya basandal. Artinya kada takena tanah batis. Nah, ayu ikam, tu nah syafaatnya apa pantun lah. Ada nang hamuk menangis. Ada nang diulah-ulah tangisnya. Ham, iya banar si napa? Lain. Iskak. Kanapa ini ditinggalakan urang? Pasawatnya hibak kok. Nah, tatinggal. Ada jua jar itu tah. Bah, ada jua nang barangnya badahulu datang, ada nang barangnya tatinggal, ada nang sampai ka wahini kadada kisah lagi ka mana andaknya. Ham, jadi itu pang tadi jar sidin, sabanarnya dunia ini adalah caramin akhirat. Jadi kita nih mudah-mudahan ya nang takana nang pina jangan tapi banyak kada nyamannya nih. Ya, pamikiran semuanya. Udah itu aja tadi tah. Ada kan nang mati? Cacarian aja. Duh. Fa inna dunya mir'atul akhirah, fa inna ibaratun alamis syahadah wal akhirah ibaratun alamil ghaib. Wa alamus syahadah tabi'un li alamil ghaib. Kama anna surata fil mir'ati tabi'atun li suratin nazir fil mir'at. Wa surat fil mir'at wa in kanat hiya tsaniyata fi rutbatil wujud fa inna aula fi haqqi ru'yatika. Ya kalo, sabanarnya caramin tu tadudi. Ya kalo, tapi lebih perlu daripada nang bacaramin. Ya kalo. Ya kan? Kan akhirat tu tadudi kalo, dunia tadahulu. Tapi dunia ini lebih penting daripada akhirat. Sebab ad-dunya mazra'atul akhirat. Umbah urang handak basadakah mun kada bisi nang dibariakan, nangapa? Napa dibariakan mun kada bisi? Ya kalo, Tuhan gin baucap, "Rabbana atina fid dunya" badahulu, "wa fil akhirati"-nya badudi atuh. Iya, nang guru Sa'rani tu mun ada tuh, kakawanan sidin nang koler bacari, datangi sidin, nyawa ni handak mati kah sudah? Nah, sabab gitu urang ni kan cagar akhiratnya nini, cagar akhiratnya nini. Itu pang. Bah, ingat lawan almarhum Haji Jani, handak jadi wali lawan sugih-sugihnya. Iya. Apa wah? Kama anna surah, sudahlah. Fa innaha aula fi haqqi ru'yatika fa innaha la tara nafsaka wa tara surataka fil mir'at. Ikam kada kawa melihat awak, tapi mun handak melihat awak di caramin adanya. Allati hiya qaimatun bika tsaniyan an sabilil muhakat. Ujar kita muhakat saja kan sasamaannya. Fanqalabat tabi' fil wujud matbu'an fi haqqil ma'rifah. Wanqalabal mutaakhir mutaqaddiman. Hadza nau'un minal inikas. Walakin al inqias wal intikas daruratu hadzal alam. Termasuk daruratu hadzal alam. Kadzalika alamul mulki wasy-syahadah muhakin li alamil ghaibi, artinya misal, wal malakuti. Fa minan nas man yussira lahu nazarul i'tibar, fala yanzur fi syai'in min alamil mulki illa wa ya'buru, artinya masuk, bihi ila alamil malakut. Fa yusamma uburuhu ibratan. Maambil iktibar aja. Iktibar itu artinya melihat dunia lalu sampai ke akhirat pandangannya, ngarannya ibrah. Model kaya ubur tah, melalui, melalui. Wa qad amaral haqqu bihi ta'ala faqala fa'tabiru. Iktibar, ya ulil absar. Wa minhum man amiyat basiratuhu falam ya'tabir fahtubisa fi alamil mulki wasyahadah. Ih, urang nang picak. Urang picak kawa lah inya handak bacaramin. Biarnya bacaramin jua, dimapanya handak melihat. Ih, tapi bagus urang picak nitu. Ih, bagusnya. Nya kan tapi banyak maksud. Banyak kada melihat nang mana inya bakahandak. Bagus jua. Wa sayanfatihu ila habsi abwabu jahannam. Hadzal habsu mimma mamlu'un naran min sya'nihi an tattali'a 'alal afidah. Illa anna bainahu wa baina idraki alamiha hijaban. Fa idza rufi'a dzalikal hijab bil maut udrika. Wa an hadza azharallahu ta'ala haqq 'ala lisani qaumin istantaqahum bil haqq faqalu al jannah wan nar makhluqatan, walakinnal jahim tudrak marratan bi idrakin yusamma ilmal yaqin, marratan bi idrakin akhar yusamma ainal yaqin, wa ainul yaqin la yakun illa fil akhirah. Fa ilmul yaqin qad yakun fid dunya, lakin lil ladzina qad wafau hazzahum minal yaqin. Qala ta'ala, kalla law ta'lamuna ilmal yaqin latarawunnal jahim, ay fid dunya. Lamun ikam sudah artinya yakin itu dapat, niscaya naraka jahim itu di dunia sudah ikam lihat. Di dunia sudah ikam lihat. Tsumma latarawunnaha ainal yaqin, ay fil akhirah. Fa idza qad zahara annal qalbas saliha li mulkil akhirah la yakun illa azizan kasyakhsis salih li mulkid dunya. Qismatun sadisah, kemudian bahagian yang keenam. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Banyak-banyak minta ampun maaf, minta ridha, minta halal, zahir batin. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma inna nas'aluka al-afwa wal afiyah wal mu'afata ad-daimah fid din wal akhirah. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna 'ilma. Walhamdulillah ala kulli hal wa na'udzu bika min hali ahlin nar. Allahumma inna nas'aluka hubbaka wa hubba man yuhibbuka wa hubba kulli amalin yuqarribuna ila hubbika. Allahumma astur uyuba muallimina 'anna wa la tadha' barakati ulama'ihim 'anna ya karim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi. Alhamdulillahi rabbil alamin. Masya Allah, la quwwata illa billah.